Molweni Mzansi Afrika, molweni. Ebanta kwethu ndithi maske sithetheni ngale. Ake sithetheni ngale nto. Kunabasasazi kumhlobo wenene. Esababamba ngezandla zethu. Xa ndithi ngezandla zethu ke uyokhumbula into yokuba ndithetha lanto yokunika isupport, not physical, ukubabamba ngezandla zethu. Sabathatha sababeka kumhlobo wenene ngenjongo zokubona igalelo labo abangalenza eluntwini. Now baninzi ke abanye babo baqeshwe nje kukange kubekho into okanye inxaxheba edlalwe ngabaphulaphuli. Ngicela ke ngumamele kahle. Kukhona esabanika isupport ukuze bakwazi ukufumana iposition zabo ku-SABC kumhlobo wenene. Khona esabanika isupport ngenjongo zoba mabazosebenzela uluntu, mabazise ulwazi eluntwini. Now i-question yami ke ngoku, ingaba nina abasasazi esininikileyo inkxaso nesupport, ingaba na ikhona into eniyenzileyo for i-community zenu? Andanoba niyandiva na? Ingaba ikhona na into enikwazileyo ukuphakama nayo niyenze for i-community okanye abaphulaphuli okanye isizwe sonke siphela? Njengoko bekuthathile bakubeka kwi-public figure, nawe waze wakwazi ukufumana ipost yakho kumhlobo wenene, wangena wasebenza. Ingaba na uenkosi nimenzile na? Uzukhumbule mphulaphuli apha ekhaya ubuthandaza usithi yini lo mntwana engathi angawufumana umsebenzi kumhlobo wenene. Uzukhumbula into yoba nani inboxa ko-Facebook, abanye babo babedlala apha ko-Facebook, baze ke ngoku bakwazi ke ngoku into yoba babonwe into yokuba banazo izakhono. Now ndithethiswa yile nto ke yokuba once abantu bakuthathe bakunyuse bakubeke phezulu, into elindelekileyo plowback wenze okuhle ebantwini. Ingaba yena enkosi kubantu ababenithandazisa, kubantu ababenivotela, kubantu ababeninika inkxaso? Ukhona nu enkosi? Ngabe ukhona nu enkosi okanye ubonakale kwingingqi yakho unceda umphakathi okanye mandiyibize ngeloba unceda uluntu? Bazalwane, uenkosi eyedwa ubalulekile. Ngokwesintu uenkosi akanamali, there is no cost for uenkosi. Kodwa uenkosi yena uyayenza into yokuba uhlale unguwe, uhlala futhi uqaqambeka, ubonakala njengenkanyezi egqamileyo eluntwini. Just uenkosi nokuma usebenzele uluntu. Ndithethiswa ke ilento abantu bakuthi if uzojonga, ndizamane ndenza umzekelo ngoKhozi FM. If ungajonga uTshatha uGodo phaa ekhosini, indlela anikela ngayo okanye azinikela ngayo ekuncediseni uluntu, even oMasikhandi, even neyiphi na inhlobo ekuthiwa kumele angenelele kuyo, uTshatha uGodo khona. Nankuya uZiyamdola siyambona ungumsasazi wokhozi, female, kodwa indlela azimisele ngayo ukusupporta isizwe sakuthi. Wena msasazi womhlobo wenene esathi sakuthatha sakuvotela, sakuthatha sakuncedisa, sasenza into yokuba noloyiso bala bakwazi ukukubona into yokuba ungalungela uba semphakathini, yintoni oyenzileyo to support i-communities ezikungqongileyo neza kusupportayo? Okay, mandinikhumbuze. Nyamkhumbula mose usaba Mbixani. Andizuthi wayengcono kakhulu ukodlula bonke abantu, kodwa usaba Mbixani if uzomkhumbula uye wakwazi ukuqaqambisa izakhono zabantwana belilizwe, futhi kunjalo nje engakhethanga Mzulu, engakhethanga Mxhosa. Usaba Mbixani engakhethanga luhlobo lamntu. Wayethi nomntwana ambonileyo uba lo mntwana uyaxhenza, amthatha amsondeze kuye.
wayesenza namaqela emiculo uSabambixane de waqwela uSabambixane wane event ayenzayo qho ngoDisemba nge27 zika Disemba rhoqo enyakeni. Ingaba ke nina basasazi abakhona ngoku bomhlobo wenene ingaba nina seniqalile na kungenzeka mhlawumbe zikhona izinto eningazaziyo osowulidlalile igalelo kakhulu eluntwini kodwa ingaba na mhlawumbe imbali yethu kumele libaleke na njengoko sekubonakala into yoba uSabambixane sele simlibele kwi-Eastern Cape the whole siwulibala umsebenzi wakhe silibale ukuqaqambisa isakhono sase Eastern Cape niyayibona isakhono samaXhosa yiyo lento ndisenza umzekelo ngezinto ezenziwayo enizibonayo phaka KZN kwaZulu Natal kodwa injongo yami apha ikhona ingaba nina njengoba besinithandazisa ubahambani niye kumhlobo wenene niyovela eluntwini natsho ke kwenzeka oko nike nabuya na nazobonakalisa into yoba ningasebenzela njani umphakathi batakwethu ukunyuswa uthatha ubekwe phezulu okanye ubekwe indawo engcono ayithethi ukuthi abanye abantu baflathele ndathemba manje ndiyiva ayithethi ukuthi abanye abantu baflathele ungakwazi ukubakhumbula and futhi ulibala ukuqaqambisa nezinye izakhono ezikhona kuba kuthe kwangena wena ulibele ngabanye abantu. For umzekelo abantu endiqhela ukubabona ufumanisa into ba ngelixesha umuntu angakabiyo lento uxhaphaka kakhulu ebantwini once asoba yiyo lento nina enimthathela yona anqabe bese babona bebhizi ko Facebook ngathi ndingazibona ndisemhlobo wenene ngathi ndingazibona bephaya kodwa once umuntu abephaya ulibele ngabanye abantu abanye sibavotele abanye besibaxhasa ngokubonakalisa kwi-page zabo into yoba siyabasupport